Mae maes Cymraeg i oedolion wedi newid yn syfrdanol. Mae'r gystadleuaeth wedi dod yn llawer mwy poblogaidd ac yn fwy pwysig ac yn enyn mwy o sylw. Allweddol yn y gystadleuaeth hon ydy rhugl y dysgwyr, i hyder nhw, i cyfraniad nhw, safbwynt i defnydd nhw o'r iaith, gyda'r teulu, yn y gymuned, yn y gwaith ac ati, i ymroddiad nhw hefyd, a'i dyfalbarhad nhw, ond ar ben y cyfan, mae rhywun yn edrych am lys genad, rhywun sydd yn gallu annog ac ysbrydoli eraill i ddysgu yr iaith ac i ddyfalbarhau ac i groesi'r bont a dod yn siaradwyr Cymraeg naturiol sy'n cyfrannu yn y gymdeithas. Mi oeddech chi'n un o'r beirniad y gystadleuaeth gyntaf erioed. Sut mae pethau wedi newid ers hynny? Mae pethau wedi newid yn aruthrol. Cystadleuaeth fach oedd i pryd hynny. Os ydw i'n cofio'n iawn, un sesiwn oedd yn digwydd, ond erbyn hyn wrth gwrs mae sawl sesiwn wedi digwydd yn cael cyfle i'w holi nhw mewn gwahanol amgylchiadau ac yn y blaen. Mae ffilmio yn does, a mae yna gyflwyniadau. Mae'r peth wedi newid yn llwyr, ond mae'r safon hefyd wedi codi. Mae da gweld bod y dysgwyr yma yn dod yn Cymraeg rhugl yn defnyddio'r iaith mor rhwydd.